Дзӕуджыхъӕуы ерыстӕ боксӕй цӕуынц спорткомплекс «Динамо-йы». Ӕвзонг спортсментӕ сӕ тыхтӕ ӕвзарынц цыппар кары къордтӕй. Хистӕртыл цӕуы 11 азы, кӕстӕртыл та стгай азты. Ахӕм ерыстӕ Дзӕуджыхъӕуы саразынц ӕрвылаз дӕр. Ацы хатт турнирмӕ сӕмбӕлдысты республикӕйы районты 151 минӕвары. Фыццаг хатт ерысты сӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдисдзысты Хуссар Ирыстоны спортсментӕ дӕр. Сӕ зонындзинӕдтӕн сын аргъ кӕндзысты фӕлтӕрдджын тӕрхонгӕнджытӕ. Фембӕлдтытӕ арӕзт сты ӕртӕ раундӕй фӕйнӕ 30 секунды. Ерыстӕ хицӕстӕй чи федта, уыдон сын скодтой стыр аргъ. Они на этих соревнованиях. Ерысты фӕсивӕды фӕлтӕрдзинад уӕрӕхдӕр кӕны, бирӕ цыдӕр ног хабӕрттӕ базонынц. Уый сын фадат ратты ноджы бӕрзонддӕр турнирты архайын. Райдайынц уал Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй, ӕмӕ сӕ афтӕмӕй ӕгас Уӕрӕсейы ӕмвӕзадмӕ дӕр бирӕ нал фӕхъӕуы. Фӕстаг рӕстӕг бокс нӕ республикӕйы уӕлдай тынг апарахат ис. Куыд Уӕрӕсе, афтӕ ӕппӕтдунеон ерысты дӕр нӕ спортсменты арӕхстдзинад спорты ацы хуызмӕ бирӕ ног фӕсивӕд ӕрбалвӕста. Уӕдӕ нӕ республикӕйы цы егъау ерыстӕ цыд, уыдон дӕр хъуыддагыл хӕрзмӕ сахадыдтой. Уый ӕцӕгӕйдӕр тынг бӕрӕг дары фӕсивӕды тырнындзинадыл. Ӕрмӕст Гасситы Мурат дӕр сын фаг фӕци, цӕмӕй спортивон залтӕм агуылф кӕной. Бауырнӕт уӕ, залты бынӕттӕ нал ис. Ноджы уӕрӕхдӕр кӕнӕм, ног клубтӕ нӕм байгом уыдзӕн. Иугӕр бокс афтӕ тынг скадджын нӕ республикӕйы, уӕд уымӕй спайда кӕнын хъӕуы.